Bugünkü sohbetimizin konusu da Ronaldo 400 makinelerinin 2003 modellerinin üzerinde bulunan orijinal yağ müşürlerini yağ kaçırmasından dolayı atılması. Halbuki bunun tamiri var. Tamirini de şu şekilde yapıyoruz. Bunun içerisinde conta var. Yağ müşürünü mengeneye sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Yağ müşürünün üzerinde 2,5 vidaları da var, orijinal vidaları. Onları söktükten sonra yağ müşürümüz şu şekilde elimize geliyor. Bunu açmak için şu şekilde tornavidalarımızı sabitliyoruz. Arasına diğer tornavidayı sıkıştırıp çeviriyoruz. Bunu gevşettikten sonra hareket şu. Bunu söküyoruz. Bunu söktükten sonra içindeki şu parçayı çıkartıp görüyorsunuz contanın halini. Contayı değiştiriyoruz. Yedek parçacılarda bu orijinal conta değil ama yedek parçacılarda mevcut. Bu içerisindeki contayı değiştikten sonra tekrar bunu kapatıyoruz. Aynı şekilde sıkıp topladıktan sonra makinemize test ettikten sonra startı veriyoruz. Hiçbir problem yaşamadan çalıştırabiliriz. Bir diğer konu da yağ müşürlerinin içerisinde bulunan yağ müşürlerinin içinde bulunan rekorlar. Aynı şekilde bu rekorları da atmıyoruz arkadaşlar. Birçok usta arkadaşımız bunu bilmiyor ya da uğraşmak istemiyor. Sonuçta bu milli hasıla. Bunlara değiştirirsek, ekonomiye katkıda bulunursak daha faydalı olur diye düşünüyorum. Şunun içerisinde sekman var. Sekmanı çıkartıp içerisinde bulunan yayı, rekorun içerisindeki bulunan yayı değiştirdikten sonra bunu da aynı şekilde toplayıp çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Dilek Çorap, Ergün Usta, saygılar, selamlar.